Naiton me alom nam. Guys, Molhoi pa cassette convert kabol lai tah ahin. Cassette hi hilai Walkman a kilha a, Walkman a pat a hilai jack a hita kilha a, MP3 a hi, cha hi, laptop a hi input kabol ahin. Hilai a hi software a hi recording kabol, recording bol chai teng le MP3 a hi import bol doh ding ahin. Hitia hi cassette lui ho recording kibol ji ahin. Na ngah leu chun cassette lui kei koma um tamtah, gospel hile, love song hile tamtah um nalai in, chu chu la convert kan bol ding. Nangho ngai thei dinga kan tahdoh ji ding ahi ti chu kan hetsah ahi.